Aitäh ja tere minu poolt ka kõigile. Mul on väga hea meel siin näha tuttavaid inimesi, meie võrgustiku liikmeid, kusagil istuvad siin minu kolleegid, ma küll ei näe praegu. Ja tere ka kõigile teistele, kellega ma varem ei ole kohtunud. Enne kui ma lähen oma loengu juurde, siis ma tahan öelda, et seal kausta vahel on tein natukene teistmoodi ettekanne. Et kuna ma tegin oma ettekande ringi, et see ei läheks väga paljus kokku eelkõnelejaga, aga materjalid olid juba trükitud, siis minu see, millest ma räägin, natukene erineb sellest. Kui mulle pakuti siin esinemist, siis ma käisin välja sellise teema nagu erivajadusega lapsed ja lapsed, kes elavad oma päris kodus teemal. Need on lapsed, kes elavad koolkodudes, hooldusasutustes, asenduskodudes. Tartu Laste Tugikeskus tegutseb 95. aastast ja oma kolleegidega oleme nii subjektiivsete töökogemuste põhjal kui ka väikese statistika põhjal, mida me oleme teinud, leidnud, et erivajadusega lapsed ja lapsed, kes ei ela oma bioloogilise perekonna juures, on olnud rohkem seksuaalsest väärkohtlemisest ohustatud. Nende hulgas on rohkem olnud ohvreid ja ka ise nad teevad väärkohtlevaid tegusid. Sama kinnitab ka tegelikult üks uuring, mis on läbi viidud Tartu Ülikooli ja Sotsiaalministeeriumi ning Tartu Laste Tugikeskuse koostöös. Kadri Soo oli selle uuringu vedaja, kus tulid samad asjad välja. Ja hüppates ühe Taani uuringu juurde, meil on koostöö Taani Kopenhaageni Jaanus keskusega. Külastasime seda keskust aasta tagasi ja inimesed käisid meil koolitust tegemas. See on keskus, kes tegeleb lastega kuni 21-aastaste lastega, kes on ise teinud väärkohtlevaid tegusid teiste laste suhtes. Ja minu jaoks, miks ma tahtsin seda uuringut näidata ja mitte rääkida Eesti uuringust, on see, et me oleme harjunud mõtlema selles kontekstis, et noored, kes teevad, ma mõtlen noored täiskasvanud, kes teevad pedofiilseid tegusid, tihti on ka üks uskumus, et nad kõik on olnud seksuaalselt või enamasti ise kogenud seksuaalselt väärkohtlemist. Mimi Strange, kes vedas seda uuringut, ütles, et 20% nendest noortest olid tõesti ise seksuaalselt väärkoheldud. Aga minu jaoks oli huvitav see, et 60-80% nendest noortest, kes tegid teiste laste suhtes seksuaalselt väärkohtlevaid tegusid, olid elanud perevägivallaga kodudes. Nad olid näinud väga tugevat füüsilist vägivalda, emotsionaalset vägivalda. Nad olid tunnistajaks sellele, mis toimus ema ja isa vahel. Ja see mõjutas nende tegusid. Samuti leidsid taanlased, et 2/3 nendest noortest olid lisaks tõesti teatud neuropsühhiaatrilised niisugused kõrvalekarded, kas hüperkineetilised või autismispektriäired, neil esines õpiraskusi ja muid vaimse tervise probleeme. Euroopa ja USA andmetel seksuaalkurjategijatest ligi pooled on alaealised, aga mitte kõikidest noortest, kes teevad neid tegusid, ei kujune pedofiile. Ja see on ka üks müüt, millega meil mõnikord tuleb tegelda, kui me puutume nende noortega kokku, kes on neid tegusid teinud, et nad saavad kuidagi märgistatuks, sildistatuks. Erivajadusega lapsel on samasugused huvid nagu teistel lastel, uurida ennast, teisi, saada teada.
Erivajadustega laste iseärasus on see, et Eestis paljud nendest viibivad eri õppeasutustes, nad elavad koolkodudes. Tihti on selleks sotsiaalsed põhjused. Ja ma libisin mõnest asjast üle, aga tihti hooldusasutuses, võibolla see ei ole kõige parem termin, nendel lastel on käitumisprobleeme, igat liiki käitumisprobleeme, nende hulgas on traumatiseeritud lapsi, kelle kohta me konkreetselt teame, et nad on olnud ise seksuaalse väärkohtlemise ohvrid, aga tihti me ei tea seda, vaid need lapsed on elanud peredes, kus nad on kogenud hooletusse jäätmist, emotsionaalset väärkohtlemist. Nad on tihti olnud väga pikka aega nendes peredes, enne kui nad on sattunud näiteks asenduskodusse. Nad on traumatiseeritud lapsed, pikkaaegselt traumatiseeritud lapsed. Aga nende laste käitumist juhivad mõnikord ka mingid teised motiivid, miks nad selliselt käituvad. Tähelepanuvajadus, uudishimus. Ja kui me mõtleme ka homoseksuaalsete noorte peale, et puberteedi iga on see vanus, kus noored alustavad vastassooga suhtlemist, tekivad paarid. Et oma nõustamises olen ma kokku puutunud ka noortega, samaealiste noortega, kellel, kes on homoseksuaalsete kalduvustega, kus võib olla selles asutuses, kus laps viibib, tõlgendatakse seda seksuaalselt väärkohtleva käitumisena, aga tegemist on võib-olla kahe ühejaalise noormehega, kes on homoseksuaalse sättumusega ja seda tuleks vaadata teistmoodi. Kui me mõtleme vaimupuudega laste peale, erivajadusega lapsed on ju väga erinevad. Neid on väga raske ühte patta panna selles mõttes, et on nägemispuudega, on kuulmispuudega lapsed, kelle võib-olla seksuaalaridus sarnaneb rohkem tavakoolide laste omale, aga kui ma liiguksin nüüd järgnevalt vaimupuudega laste juurde, sest just need lapsed on sagedamini ohvrid ja ka nende hulgas on siis lapsi, kes teevad endast nooremate suhtes seksuaalseid tegusid või nõrgemate suhtes. Nende lastel on natukene teissugune kognitiivne areng, taju, mõtlemine. Nad ei saa nii aru nagu teised lapsed põhjus tagajärje seostest. Nende mõtlemine on väga konkreetne. Katse eksituse meetodil lahendab ta probleeme ja ka nende keeleline eneseväljendus ja keelest arusaamine on vähem arenenud. Et mõnikord nad on väga hästi omandanud teatud niisugused terminid ja sõnavara, aga nad ei saa selle sisust aru. Nad võivad sulle öelda, et jah, ma tean, et inimese keha on inimese oma, sest tal on seda räägitud, ta on selle lause omandanud, aga mis selle taga täpselt on, seda ta ei tea. Hooldusasutuses, koolkodudes, asenduskodudes asuvad lapsed sõltuvad rohkem ka teistest inimestest ja neil on vähem privaatsust. Kui meie õpetame teismelisi, kelle seksuaalsus on ärganud, ja me õpetame neid, et sinu keha on sinu oma ja kui sul on teatud seksuaalsed vajadused, siis sa võid minna privaatsesse kohta, sulgeda ukse ja näiteks tegelda enese rahuldamisega. Aga sa ei tohi teisi lapsi katsuda, neid mõjutada või mingil muul moel seda teha. Ja on lapsi, kes elavad koolkodudes ja asenduskodudes ja ütlevad, et aga mul ei ole seda võimalust.
Ja nad ei julge rääkida nendel teemadel. Nendel lastel on üldse teissugune arusaamine peremudelist, inimsuhetest ja loomulikult kohanemisraskused. Mingid asjad siin kordavad seda, mida ma eelpool nimetasin, sellepärast ma sellele ei peatu. Aga kui ma mõtlen nende noorukite peale, kellega mina olen tööd teinud, võtsin välja need juhtumid, nende noorte juhtumid, kes on ise teiste laste suhtes teinud väärkohtlevaid tegusid, siis peale nende kogemuste, nende häirunud kiindumussuhte ja traumakogemuste, nende laste sotsiaalsed oskused eakaaslastega suhteid luua, neid hoida, on väga puudulikud. Tihti nad otsivad endast nooremate lastega kontakti, sest see on neile kergem. Oma eakaaslaste hulgas neil puuduvad sõprussuhted. Nad on väga isoleeritud ja nad on tihti kogenud ka teistes elusfäärides ebaõnnestumisi, nad on saanud vähe kiitust. Seksuaalsed katsetused võivad olla mõlemas soost lastega, no, nii poiste kui tüdrukutega. Ja nad on ka, nii nagu siin eelpool kõneleja rääkis, väga situatsioonist mõjutatud, manipuleeritavad, kui on keegi, näiteks vanem laps, kes on valmis sõbraks olema, jagama oma mobiili talle, et mingit mängu mängida või midagi talle lubama, siis nad on väga kergesti manipuleeritavad. Kui need lapsed jõuavad puberteedi ikka, siis nii öelda jutumärkides seksuaalkäitumise mängureeglid, siin peaks olema tegelikult jutumärgid, on nende laste jaoks segased. Kui ühiskonnas on ju kokku lepitud sotsiaalsed normid, mida me teeme teiste juuresolekul, mis on lubatud, mida mitte, kuidas me käitume võõraga, mida me teeme oma sõbraga. Nende laste jaoks, kui on vaimupuutega lapsega tegemist, on need märgid kõik väga segased. Samuti segadust tekitavad keha muutused. Ma rõhutan alati seda oma loengutes, et tüdrukutega on menstruatsioonist ja kehalistest muutustest räägitakse kergemini. See, et poistel puberteedieas algavad öised seemnepursked ja mis nende kehaga toimub, nende iseneslikud erektsioonid, sellest ei ole alati personal valmis rääkima. Need lapsed on üksinda jäetud, nad elavad seda välja ropendamisega, mingite segaste käitumise või mängudega. Samuti on tehtud mitmeid uuringuid, mis näitavad seda, et puberteedias ja puberteedi eelses faasis esineb hooldusasutustes elavate vaimupuudega laste hulgas mitmeid mul on siin valesti märgitud mitte mõlemale soole suunatud seksuaalseid mänge ja katsetusi sagedamini kui nende laste puhul, kes elavad peredes. Osadel lastel võib olla ka selline oma seksuaalsuse pärssimine selles vanuses. Sellepärast, et need lapsed on omandanud, korrutanud moraalset seisukohtade selline pealiskaudne korrutamine, õpitud fraasid, et see, mida nad võivad rääkida, see võib erineda sellest, mida nad tegelikult tunnevad või tahavad. Ja osad lapsed muutuvad siis vastupidi seksuaalselt üliaktiivseteks. Tihti levib ka selline müüt, et vaimupuudega laste seksuaalne areng on maha jäänud nende muust arengust. See võib nii olla, aga ei pruugi nii olla. On lapsi tõesti, kes on 16-aastased
Nende areng on kusagil 5-6 aastase lapse tasemel ja nende seksuaalne areng on ka 5-6 aastase lapse tasemel. Mida huvitab normaalne see arengu puhul 5-aastast last? Teda huvitab oma keha näitamine, teiste kehade uurimine, paljaste inimeste vaatamine. Eelkõnele rääkis, et see kõik on normaalne, aga kui 16-aastane laps on 5-aastase lapse tasemel ja ka tema seksuaalne areng on sellel tasemel, siis see, et ta mõnikord võtab ennast asutuses paljaks või teistlast paljaks ja uurib, see kõik on selle lapse puhul eakohane käitumine. Ja sellisel juhul ka temale andes seksuaalharidust ei ole alati vaja anda neid samu teadmisi, mida teistele, ütleme, 14-15 aastastele. Tema haridus võikski olla siis nii, nagu antakse seda neid teadmisi, mis 5-6 aastastele lastele, aga see ei pruugi alati nii olla. Üks juhtum, 13-aastane poiss eri koolis, kogenud perevägivalda, näinud vanemate vahelist kohutavalt füüsilist vägivalda. Ta on teinud katsetusi nii poiste tüdrukutega. Peres katsub läheneda oma õele. Ta on väga huvitatud interneti pornograafiast. Tal pole sõpru, ta on täiesti isoleeritud. Ja tema arusaamad elust on väga naiivsed. Vanupuuetega laste seksuaalteadmised on üks uuring Eestis, mis on tehtud, et 92% informatsiooni saadakse eakaaslastelt. See on üks Tartu ülikooli tehtud uuring, üliõpilase tehtud uuring. Ja loomulikult see informatsioon sageli on ebaadekvaatne. Täiskasvanutel on tihti hirmud. Äkki see laps saab liiga palju teada, kui ma räägin, äkki see kutsub midagi esile, et me puutume väga palju kokku selle mure ja uskumusega, et parem nendele lastele vähem rääkida. Samuti täiskasvanud ei oska alati eri vajadusega lastega rääkida. Vaimupuutega erivajadusega laste käitumise puhul on väga tähtis ka selle käitumise hindamine. Kui vana see on laps, milline on tema arengutase, kuidas ta üldse tunnetab maailma, millised on tema sensoorsed stiimulid, mis tema käitumist juhivad. Autistliku lapse puhul näiteks, kuna meie teadsime seda last, siis teda huvitasid elus materjalid. Tema katsus alati karedaid pindu, siledaid, külma, sooja, teda huvitasid need. Ja kui tuli uus õpetaja ja see laps läks õpetaja jalgu katsuma, siis oli õpetaja selles šokeeritud. Tegelikult huvitasid seda last õpetaja sukkad ja nende siledus. Samuti tuleks mõelda, äkki sellel lapsel on lihtsalt igav seal asutuses ja tal puuduvad stimuleerivad aistingud. Võib-olla sellel põhjusel tegi ta oma püksiluku lahti ja hakkas masturbeerima. Tegelik põhjus, miks ta seda teeb, on hoopis midagi muud. Ta tahab saada hoopis tähelepanu, võib-olla on läheduse puudumine. Mulle ütles üks asenduskodu töötaja, ta ei saa ühte last üldse puudutada. See laps on talle vastik, sest ta on näinud teda paaril korral avalikus kohas masturbeerimas. Aga see, miks see laps seda teeb, on tegelikult läheduse puudus. Laps võib seda teha ärevuse langetamiseks ja ka nõudmistest põgenemiseks, sest kui ma pean lehti riisuma ja ma seda ei taha teha, aga kui ma kisun endal seljast riided ära ja paljaks, no siis ma ei pea lehti riisuma, siis mind aetakse sealt ära ja see on üks õpitud käitumise viis. Ja üks näide. Üks 16-aastane tüdruk võtab ennast sageli asenduskodus täiesti alasti, jookseb ringi, teda on raske peatada ja personal on kinnitanud, on tõlgendanud sellist käitumist tüdruku seksuaalvajanduse väljendusvormi.
Tegelikult on see tüdruk umbes 5-aastase lapse tasemel. Talle meeldib ennast ja teiste kehasid uurida ja käitumine vallandub põhiliselt siis, kui tal on igav ja keegi ei pööra talle tähelepanu. Kui see 16-aastane tüdruk ennast täiesti alasti koorib, siis kõik tegelevad kogu personal temaga. Preventsioon on tihedalt seotud seksuaalkasvatusega. Et väga tähtis, et asutuses oleksid reeglid. Mis tähendab privaatne? Mis on avalik, mis privaatne? Kuidas käib pesemine? Kas käiakse ühe kaupa dušial või mitme kaupa? Tubades käimine, kas võib teiste tubades käia? Kuidas toimub riiete vahetamine? Ja kogu personal lähtub samadest põhimõtetest. Et ma olen kohtanud ka seda, kus osa personalist peab väga selgelt nendest reeglitest kinni, aga osa personali ei pea. Ja lapsed teavad, et privaatsuse ja nende reeglite rikkumine on taunitav ja lastega oleks ka räägitud sellel teemal, et sinu keha on sinu oma ja kui sa midagi näed, et neid reegleid rikutakse, siis see ei ole kaebamine ja nii-öelda kitse panemine, nagu lapsed kardavad nendes asutustes olla see kitse panija, vaid see on teise lapse kaitsmine. See on teise lapse eest välja astumine, et see oleks kuidagi väärtustatud seal laste kollektiivis. Lapsed peavad teadma, et sa võid oma keha nautida, kuid ühiskonnas on viisaka käitumise reeglid, et kunagi ameeriklased tõid Eestisse sisse hommikuelbeid cornflakes ja ütlesid, sööge meie hommikuelbeid, see vabastab teid masturbeerimisest. Et sellised müüdid on ammu kadunud, lapse keha on lapse enda oma ja laste eneserahuldamine ei ole kõrvale kalle, aga nii nagu me õpetame lastele viisakalt käitumist ja viisakalt söömist, lapsed peavad teadma, et see on isiklik ja privaatne tegevus, mida ei tehta teiste inimeste juuresolekul. Samuti see, et lapsed julgevad küsida ja rääkida, et tihti lapsed ei julge, kui nad esitavad rumalaid küsimusi, et nad tunneksid, et nad ei saa sellest pahandada. Lastel, eriti erivajadustega lastel, ei ole tihti sõnu kehaosade suhtes, nad äbenevad neid nimetada. Nende lastega on väga tähtis rääkida kehalistest muutustest, normaliseerida, et see kõik on normaalne ja sinu keha ka toimuvad muutused on sarnased, mis toimuvad teiste lastega. Poistel on tihti mured, et kas minu suguelundid on normaalsed ja samasugused nagu teistel poistel. Kui oli seksoloogia kongress, siis Norra seksoloogid kinkisid Eesti meestearstidele sellise paksu atlase, mis sisaldas ainult meeste suguelundeid. Nad ütlesid, et noormehed ja noored mehed pöörduvad tihti meestearstile sellel põhjusel, et nad muretsevad, kas nii-öelda nende see aparaat on kõik normaalne ja korras. Ja erivajadustega lastel ja asenduskodude ja koolkodude lastel on samasugused mured. Meestearst Olev Poolamets ütles, et kui tema tihti oma vastuvõtul kasutab seda, et noortele meestele näidata, et nii paks atlas, sest sinna on norrakad kirjutanud peale, kõik need on normaalsed ja seal on 300 meeste suguelundit. Et see võib tunduda ju natukene ka naljakas, aga lastel on sellised mured ja nad peavad saama nendel teemadel vabalt rääkida, et kõik inimesed ei saa olla ka ühe vitsaga loodud, sest et me ei saa panna kätt päris sellele ette, mida lapsed näevad meedias, mida nad näevad internetis, nad nuputavad seda oma peas.
Tuleks rääkida ka hügieenist, sellel ma ei peatu, aga asenduskodude lastel ja jällegi ma rohkem tulen poiste juurde. Millegi pärast tüdrukutega on räägitud nendel teemadel rohkem, et poistega vähem. Lapsega arutada seksuaalsete valikute plusside miinuste üle, et see ei ole ainult info andmine, see on alati ka tunde ja väärtuskasvatus sinna juurde. Et seksuaalsusest rääkimine peaks olema positiivse alatooniga, sest see on osa inimesest. See on tegelikult ju midagi meeldivat, mida looduse poolt inimesele on kinkitud. Ja seda rääkimist võiks alati siduda tunnetega, hoolimise ja partneri austamisega. Väikestele lastele ja ka erivajaduste lastega tuleks anda sõnavara. Me kasutame ka anatoomilisi nukke selleks, et on meditsiinilised sõnad, kuidas ütleb arst, on rumalad sõnad, mis teist inimest solvavad, on nii-öelda armsad, vanaema, kasvataja, elitussõnad ja sõnad, mida meie praegu, kui me siin vestuses oleme, kasutame kehaosade kohta. Alati tuleks seksuaalkasvatust siduda erivajadustega laste puhul ka sellega, kuidas inimesed üldse tajuvad teisi. Lastele meeldib rääkida soengust, riietest, meigist. Kuidas sotsiaalselt aksepteeritud viisil oma huvi ja seksuaalsust väljendada? Et need on ka alati teemad, mida tasuks sinna sisse siduda. Kui laps on vaimupuudega, siis tegelikult võiks metoodikas nende lastega rääkimisel ka paljud pildid olla puhastatud nii-öelda lisadetailidest. Mida lihtsamad on pildid, seda rohkem laps suudab fokusseerida sellele sisule. Siin on kindlasti eripedagooge, kes oskavad minust paremini seda rääkida, aga mina lihtsalt olen kogenud seda, et tihti lapse tähelepanu, kui need on väga värvilised ja väga detailsed pildid, lapse tähelepanu hajub. Ja mida sügavam on puue, et võib kasutada ka piktogramme, et mina kasutan niisuguse joonistusi, mida ma olen ise lihtsalt teinud, et lastega rääkida, kellega, mida võib teha, mis ei sobi ja saab selliseid pilte kasutada. Rääkida siis privaatsetest tegevustest, milline on aeg ja koht. Ma nimetasin ka sellest masturbeerimisest. Seksuaaltervise liidul on kaks filmi, mida ma vahel olen kasutanud. Ka sellest, kuidas vaimupuudega lastele, sellest noorukitele rääkida. Rääkida, et puudustustel on erinev tähendus. Õpetada seksuaalse survega toimetuleku viise. Ka eelkõnelejad rääkisid, et lastega võiks rääkida headest ja halbadest saladustest. Head saladused on need, mis tekitavad hea tunde, kui me mõtleme, et jõulud tulevad ja kingitused ja ma teen kellelegi kingituse. Halvad saladused tekitavad halva ja raske tunde ja nendega on paha ringi käia ja selle kohta saab tuua näiteid. Kui laps on erivajadusega, siis nendel teemadel tuleb rääkida korduvalt, sest võimalik, et kolme nädala pärast ta enam seda jutuajamist ei mäleta. Ja ka mõned joonistused, mida ma olen siis lastega kasutanud, et tahan juhtida tähelepanu sellele sermisele joonistusele, et ma kasutan seda selleks, et rääkida ka seda, kuidas ennast kehtestada, kuidas öelda ei näiteks ka mänguväljakul või suuremate laste puhul või kui sa näed, et midagi toimub suuremate laste ja väiksemate vahel. Suhtlusoskused ja üks
Päris raske on tegelikult rääkida lastega, ka väikestel lastele. Minu jaoks on see päris suur probleem. Kuidas lastel anda seletusi selle kohta, kui nad on vaadanud pornograafiat? Ja on päris väikseid lapsi, 6-7 aastasi, kellega ma näiteks viimase paari aasta jooksul olen kokku puutunud, kes seda teevad. Kuidas rääkida ühe 7 aastase esimese klassi tüdrukuga, kes regulaarselt külastab pornograafilisi lehekülgi? Ühes gruppis, kus olid pedagoogid, nad pakkusid välja, et öelda selle kohta, et see on täiskasvanute näitemäng raha teenimiseks ja ma ei pea seda õigeks. Võib-olla on kellelgi mingeid häid, paremaid mõtteid, kuidas seda lastele seletada, aga see on päris keeruline. Et tähtis oleks siis laps suunata internetis leiduva eakohase informatsiooni kohta, et väga head on ju mitmete noorte seksuaalnõustamisega tegelevate keskuste Amor koduleheküljed, kus on ka informatsiooni, kus lapsed saavad küsimustele vastata ka anonyymselt. Et lapsed saaksid ka sellist informatsiooni. Ja see on mul siis ka seksuaalkasvatuse õpetaja raamatust nii-öelda siia kopitud pilt, mille meie noortekeskused on siis välja andnud. Ja mulle meeldib nende mõte, et ei saa keelata vastassooga läbikäimist, aga saab rääkida füüsilise vahekorra edasilikkamisest, protsessist, mis vajab aega, sest see on väga eriline otsus. Ja nad kasutavad lastega rääkimisel treppi. Kui sa hüppad treppi alumiselt astmelt, kohe ülemisel astmele, siis sul jääb elus väga palju kogemata. Sest kui sa õpid sõpra tundma ja temaga käima, siis sa mõnikord avastad, et see ei ole see õige sõber, kellega peaks minema seksuaalvahekorrani. Sa võid minna paar astet allapoole. Ja ka vaimupuutega ja erivajadustega lastele olen ma püüdnud seda, olen seda skeemi päris palju kasutanud. Ja et rääkides erivajadustega lastega on väga tähtis, et ühel rääkimiskorral oleks vähe informatsiooni korraga. Et oleks kordused, konkreetsed, lihtsad sõnad, pildimaterjal, näited erinevatis, alustada neutraalselt ja positiivselt ja lõpetada ka neutraalselt. Et meil on näiteks pildid, mida me lõpetame nii erivajaduste lastega, et nüüd nad võivad näiteks inimestele kõige lõpus riided selga joonistada, et me oleme sellest rääkinud, aga kuna inimesed paljalt teiste nähes ei käi, siis joonistame nüüd riited selga. Et see oli väga isiklik asi, mis me rääkisime, et lõpetada see niisugusel neutraalsel viisil. Et alati võiks kontrollida ka, kas laps sai tähendusest aru, et just erivajadustega laste puhul. Kui nüüd rääkida noorukitest, kes on siiski korduvalt teinud väärkohtlevaid tegusid teiste laste suhtes, siis põhimõtteliselt laste tugikeskus kasutab samuti pereteraapiat, kognitiivkäitumisteraapiat, ka EMDR-i me teeme. Aga üks, mille peale võiks mõelda, on siis Finkelhori mudel, mis räägib sellest, et mõte ja tegu ei ole veel samad. Et kuidas, mis moel sa, kõigepealt teokirjeldus, siis mis moel sa seda sinna jõudsid, et see asi toimus? Näiteks räägitakse läbi, võib-olla ta meelitas seda last või ähvardas seda last. Ta ületas väliseid piire.
Järgmine aste, millest räägitakse, et iga inimese sees on sisemised piirid. Ja sisemised piirid võivad olla ka need, kus inimene näiteks vähendab enda jaoks selle teo tähtsust. Näiteks ütleb, et ta kindlasti tahab seda või see ei olegi mitte midagi. Et väga tähtis on see, et laps õpiks aru saama, et tema enda sees on sisemised piirid, enne kui ta läheb väliste piiride juurde. Et õpetatakse impulssikontrolli oma sisekõnega tegelemist. Ja loomulikult sinna kuulub ka suure riskiga situatsioonide ettenägemine, et ta õpiks mõtlema, et kui ma praegu neid tegevusi jätkan, siis millega võib see lõppeda. Et mulle meenub näiteks noormes, kes päris pikka aega käis lasteaia akna taga vaatamas, kuidas väiksed lapsed istuvad pissipoti peal. See oli tema suure riskiga situatsioon, mis ei olnud veel kuidagi neid lapsi otseselt ohustav, aga see lõppes järgmise astmega, kus ta tegi siis juba konkreetse teo. Ja loomulikult, kuna medalil on alati kaks poolt, siis me peame mõtlema ka siiski selle poole, mis on selle lapse enda kogemus, et me ei saa tegelda ainult tulevikuga, vaid tegelda ka lapse enda varasemate traumakogemustega. Ja millegi pärast on mul siin üks slaid veel hüppanud eestpoolt, et lastega räägitakse siiski ka veel sellest tundekasvatusest ja sotsiaalsetest oskudest, kuidas üldse lähedust saab, kuidas seda saab jagada, sest eriti nendel lastel, kes elavad koolkodudes, asenduskodudes, kui me mõtleme, mis on nende laste kiindumussuhe tagapõhi, siis paljude nende laste selja taga on siiski ka lähedus, vajadus, mida nad ei oska ise jagada ja mida nad ei oska oma hooldajate käest nagu leida või väljendada, et nad seda vajavad. Loomulikult ka seadusandlikust poolest räägitakse lastega, et seksuaalsuhe alla 14-aastase lapsega on kuritegu ja õpetatakse lapsi ka märkama, mis toimub ümberringi, sellepärast, et on lapsi, kes pikka aega, näiteks kusagil lasteasutuses teavad, mis toimuvad kahe lapse vahel, aga nad ei ole sellest kellegile rääkinud. Ja minu aeg saab kohe läbi. Üks, mida me kasutame veel, on ka teatud juhtumitel, kui lapsed elavad ühes asutuses ja üks terapeut tegeleb ohvriga ja teine selle väärkohtlejaga, siiski mingil hetkel see taasühendamine, nende kokku viimine. Mida ma tahaksin rõhutada lõpuks, on see, et see on multidissiplinaarne töö. Pedagoogid, psühholoogid, politsei, sotsiaaltöötaja. Ja ma näen Eesti ühiskonnas, et need inimesed, kes töötavad asenduskodudes, kes töötavad lastega, kes elavad koolkodudes, et nad vajaksid väga palju ise sellist supervisiooni või juhtumite arutelusid, et ma näen seda, et see peaks olema niisugune riiklik abi nendele asutustele, sest mõnikord need inimesed on väga üksinda jäetud, nad on oma mõtetes ja muredes ja nad vajaksid nagu toetust. Ja samuti me ei tohiks unustada erivajadustega lapsi, et nad võib-olla isegi rohkem, kui perede lapsed vajaksid eakohast ja õiget seksuaalkasvatust, et sinna tuleks nagu rohkem rõhku panna, et meil neid väärkohtlemise juhtumeid väheneks. Aitäh tähelepanu eest! Suur tänu, Lemme. Ärge veel ära minge, näete, sealt tuleb teie
Väikene tänu meie poolt, konverentsi korraldajate poolt teile. Tänu. Ja hetkeks küsin ka, et kas oli midagi, mis kellelegi jäi praegu hingele, et tahaks kohe küsida? Või teete seda siis, kui on paneel või ütlete mulle enne paneeli algust, et teie olete moderaator ja teil on mikrofon käes, et minge küsige, Lemme, kes seda? Siis ma hea meelega teen seda. Aga suur tänu teile, Lemme, ja palun veel kord aplausi.